sponsor an bol ham? Na, ti hi themkhat ei ga seipeh leu ka dei hi kei hin. Tuna sponsor kibol na hi a le. Ground hi lungset mama, ground hi sepai hon in. Tuni lha sports um hi, betai. Jani chu Golden Jubilee Sports jong ti thei, Advance Christmas a jong ti thei. Na ban teng le. Betai, betai, betai. World Cup toh kisai dungjuiya na. Ga sei thei e. Anop dan dan hi, khu gol nop, kum thah gol nop ho. Sports ho kimang hung bang jeng ahi. Alu. Keiho na, golva sa jong cha kana ji ve. Keiho khun, golva sa jong cha kana ji ve. Chane jong um ve. Mol hoiya. World Cup toh kisai a. A fans a, kiti le. CR7 fans versus Messi fans na. Football kichem uvin. Tutu a hi goal score hi 1-1 each ahiuve. Hiche langa khu keiho fans, Ronaldo fans lah a khat na, a form kivon in na. Adang ho vang hi form chu avon deh lou avang a chu. Thanopna jal a kichep khom u dan ahi. Sponsor pa hi hiche langa khu um ahi a. Tua hi hin vet diu hi sponsor pa hi tabang. Mihem ave ho toh sponsor pa koma hung che diu hi tua hi. Goal! CR7 goal! Amaho khum ham. Keimangthang hi ko lang jong. Salun tho, salun tho, ai ho lang. Ai, nunga phabep min, avet uvin te. Chola hi Ronaldo fans hi va, cho jo lo. Ina tiu ta. Aha, kipa behseh ve chola hi ga kap u nge kha ve. Ila idi a na cho lou ve jong ha banga. Hita jong le, na ga ho ji du chula, kong sura para ka mu lou. Sponsor pa chula ya hi kitung e. Gollhang mang khu. Ga ve ta ngu kha ve. Pra ipi a, pi, ipi pi a, pi din na ti ha, hai mang khu. Mai. Ball boy so tu lai. Lai a prize gil ta chair a kisel e. Ahi. Ronaldo fans an goal khat khum, Ronaldo fans an ngol tauve. Messi fans ho langa ga ching e tua. Goal score 2-2 each. Koi langa na pan bhai man hoi. Neymar, Neymar. Neymar thok kichim lou pi chu. Chola he. Inja goal khat a khum va chu. Hu yo yo va. Messi fans hi va dan chola. Asi, asi ana, Messi fans a. Teng peng. Chola ta. World Cup la chu kana kitet jing va hi a. Ano. Kana kitet jing va hi a. Ha, eng, ha, eng se. Ngol tho eng, eng. Thale se koi ni em lang. Messi, Messi. Messi anti. Tuni hana ti du te. Ei, ka li du ta. Messi fans ho ngol ta ve. Bye bye. Linesman pa. Tutu a chu Messi fans hon goal khat ale khum mu dan hi. CR7 hi goal khat na anop lai ta hi tua hi. Acha, acha, acha. Time's up, time's up, time's up. Linesman pa. Minute ja hung ha mo. Ei be, ei be, ei be, tai lo. Acha, cha, cha, ha kichu tho ve, ha kibol ve. Mipi ave ho chu, lai mi ahan jep jep ho. To uva. Khatvei ga kap kit te kichep. Oi, nang o, kisin do tau, kisin do tau, kisin do tau, kisin do tau. Jing nilhah le ladies football, Messi fans versus Ronaldo fans kichem kit ding ahi tun lhah bang banga. Milal, nahung pan be pha. Hung pan be be tua nasatah a vai gei ta. Koi langa na pan hai? Hi Pharsi a overs Messi. Ama. Are. Pano, pano, ka koma kona. Messi. Ever Messi fan. Athi phat uva mo. Chilanga hi, alhom mama hi kei fans hi ve. Kei ho fans, fans tah khat kahi ve. Chichi a to ha ba ti dan so na. Four a pi lo ja goal khum ve he. Asa. Pausei a lungna tan. Goal a khum ve he, atai poi. Judge pa thai le le nung lo pi. Judge pa. Judge pa adin muna judge sa pui tai lo he. Hey, ichi. Sum 200 kachoi, 200 lhing ahi che kachoi, 200 kachoi hi ana. Ipi a dinga ham, hin choi sa, hin choi na ti va hi a, cha hi. Goal di chet ahi chu pho lang. Ipi good hai mo? Good chu. A point. Ipi ja good ham? Pa go ha. Pa go. Messi fans ho tam vin tin cho la yeng. Goal khat na ma a hat leo. Sponsor pa hi na ma hi. Ipi jeh a sponsor an bol ham. Na, ti hi themkhat ei ga seipeh leo ka dei hi kei hin. Tuna sponsor kibol na hi a le. Ground hi lungset mama, ground hi sepai hon ihung tahdoh pi diu chan na. Tia chu tamtah na chi a lai ball na kipe jing e. Lai eiti kichep lai ang tua hi kichen thei lou te oi pu va. Tia chu ground lungset va la tia tun lai sponsor ka bol a. Ka kichep sa e Messi fans, Ronaldo fans kichen. A kithu thei e Messi fans ma goal khat a hat le kilom e. Acha, henge, kipa um na ke, ke jong ina ka um hi. Ala kipa um chu e goal. Ahung eu dan chu. Goal nop lai na sports a hung kimang ho hung bang. Goal nop lai ta sport hung kibang ta na tua hi. Kichai lou lai hin hung kibang mai thei he. Ho ta, ho ta. Acha, acha. Jong. Ga kisen ja ja jeng. Keeper pan, Ronaldo fans langa keeper pan na kimat khel a. Alu. Palang taong bol hoi ta. Acha, acha, acha. Au, ai, dai. Play he. themkhat hung kikap be be jong le khu hung jing di hita. Ijolang te kikap thei lou di hita. Tua hi themkhat ga ve utin. Chi jou teng le hin, tai video hi kichai in tin. Goal score pa koi hat ham iti ham pa cha chaina teng le khat in ka lhun teng le kan sei tho ta na he ma ko. Prize an hop du te. Pan pan prize na pi du he, na na ke hun du he. He. Gimnei vale. Captain, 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 captain. Messi, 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 Messi. Messi, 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 Messi. Where is Ronaldo? Mi jong kimu thei te he khu ding na kichai gei behseh uvin. Ronaldo fans ho hin no ba. Ronaldo fans ho no. Ka fans to vang a no vang va. Referee na sa solo ya ka no he. Khat chan soi ta khat a pi lou chu. Di ba kilo poi. Referee na sa solo ya ka no. Kichai te, kichai te, he goal in a chai te. Hoiya, thil khat, hoi bita na, four khat. Yo, pi lou chu. Mol na ne te te. Tan tun kichai te, Messi fans a leader nu he. Messi. Bye bye.